Azul, azul. Aql-aɣ deg yiwen n wasif umi qqaren Asif Azegzaw. Asif Azegzaw-agi, wissen ma d tizegzewt i s-iḍewren sya u sya, par rapport ar s imɣan izegzawen, vert, neɣ d aman-is imi llant tmedwin lqayen ttbanent-d d tizegzawin, tellement lqayit waman-is d izedyanen. Asif-agi azegzaw yusa-d sufella-agi i Ssaḥel, taddart n Ssaḥel. Ma tmuqleḍ le bassin versant-ines, aman d-ittemlilin ar dagi, d aman deg Iflisen n lebḥer. Ma d tamnaḍt-agi anda akka nella exactement, aql-aɣ gar Temlilin akked taddart Ugemmun i yellan nnig-neɣ. Donc tagi d tamda n Zegzu, deg waydi tella une biodiversité sublimissime par rapport ar s iɣersiwen i yellan dayi, les animaux, neɣ ar s imɣan, les plantes. Yella akk wayen yettilin rrif isaffen am tmurt n Leqbayel, yella umamay, le tamaris, neɣ amay, yella dagi ilili, neɣ laurier rose, anda yettban-d ɣer rose, il a bien fleuri. Tella tmetwala, bien sûr. Yella, tettban-d uɣanim, c'est le roseau. Tella la laterne, tella lentisque, tettban-d akk usawen-agi, une biodiversité sublimissime. Akked waman i d-ittṣubbun sufella, akka seg yiɣil ikli deg Iflisen. Ihi tura, amkan-agi yewwi-d lḥal, normalement, paradis sur terre, a ssiɛqa. A ssiɛqa, tawaɛqalit. C'est un vrai paradis sur terre. Yewwi-d lḥal imukan am wigi, ad nesseḥbiber fell-asen, axaṭer ma tṣubbeḍ kan akka, ad ternuḍ waḥed snat, 200 mètres ukessar, ma ulac 200 mètres, ad d-tafeḍ yiwet teftist umi qqaren taftist Ugemmun, tamda Ugemmun. Tamda Ugemmun ayɣer? Parce que yekcem wasif ar ɣur-s. Tella temda dinna annect-ilatt. Agemmun d taddart-agi usawen, Tagemmunt teẓram d acu-tt, c'est un tas, yezmer c'est un tas de maisons, mais d isem Tgemmunt s teqbaylit, c'est un tas. Yezmer zik c'est un tas de maisons, donc d agemmun n yexxamen. Tagi i tettwalim d tiqenṭert n Zegzu taqdimt, i bnan Iṛumyen, wissen acu lweqt i yekksen, i yesɛeddayen imdanen seg tegzirt ar s Aẓeffun, neɣ seg Uẓeffun ar tegzirt, kif kif. Donc d wagi umi qqaren tura, ad ten-tban tqenṭert-agi tajdidt, umi qqaren abrid aɣelnaw wis 24, neɣ la route nationale numéro 24, i d-yusan si Bumerdas, tetteffeɣ ɣer Beǧaya, tɛedda akk-li ɣef le littoral n la wilaya n Tizi Uzzu. Voilà. Atan akka usawen ad d-nsel i yiwen ufalku, imi llan teẓra dagi yufa iman-is d afalku, c'est un échassier. Malheureusement, ad nuɣal daɣen ar tin akkenni n umdan akkenni yessefsaden neɣ yessexṣaren, neɣ amdan lekḥus, nekkni d lekḥus. Malheureusement, amkan-agi, wacu ad d-nini s teqbaylit, yettuḍrig akken ilaq kan, yeɛni, ya. Yettuḍrig, ça veut dire qu'il a chié dessus. Sufella, d aman i d-ittṣubbun si tuddar, ulac, bien sûr, ulac aucune station d'épuration. Donc, aman ur nezmir ad d-nini zeddigit. Maɛlic, wagi d aman n l'assainissement. Asid ad d-nini ttizdigen ɛla ḥsab n ṛṛmel neɣ les agrégats-agi i ten-issizdigen. Mais ukessar ad yuɣal umkan-agi d ayen akk ilaq ad t-id-yader bnadem. Axaṭer ma nehder akka, des fois nhedder seg wul imi nḥemmel tamurt n Leqbayel. D ayen d uɣal ad d-nini kan d agudu, c'est un dépotoir. Deg waydeg smarayen tiqraɛtin s les tonnes, les sachets en plastique s les tonnes. Malheureusement, les gens inconscients ur ssinen ara acu mu qqaren tudert, acu mu qqaren tezdeg, neɣ acu mu qqaren tazmert, neɣ acu mu qqaren ddunit. Smarayen si kumya, umbeɛd plastique-nni, les déchets-nni akk nsen akk, même des déchets extrêmement toxiques. D les piles, d ayen akk yettawi-ten wasif-agi ar lebḥer, ǧeɛlen lebḥer yettlusex, netta acḥal, plutôt ǧeɛlen asif neɣ aman tetten lewsex, netta aman ur tetten ara lewsex, d asexṣer kan i sexṣaren, neqqen akk tudert, yettilin deg-s. Attan dagi tettban-d, malheureusement d'ailleurs mazal la libellule, umi neqqar nekkni iẓḍi tawla, d tazegzawt tedduɣir ɣef waman. Acimi ur d-yessukkes tura umdan, imi yeǧǧa kiki imukan am igad-agi d izedyanen, yettarran-d tarwiḥt, sincèrement. Dagi kan sfuǧǧuɣ, nhedder aṭas, meɛna wallah, c'est vraiment malheureux. Aql-aɣ ihi, nusa-d kan ar dagi bac ad d-nekkes kra n yemɣan, bac ad nexdem latay-nni neɣ ixef n teẓgi. Lawan-agi tettili tgertilt n nnbi, qqaren-as latay n lexla. Nettekkes-d dagi, bon, c'est une occasion, nɛedda-d ar dagi, nettaf-itt-id dagi, win yebɣan ad d-yekkes, c'est pas ce qui manque. Tagertilt n nnbi, neɣ telha même, isem-is, telha les calculs-inu. Tessizdig cwiya tigeẓẓal. Voilà. Daqiqa ṣṣamt, yeɛni, on va faire une minute de silence. Neɣ dqiqa tsusmi ɣef umkan-agi i yerran lɛibad d timeqbert. Tekfa dqiqa tsusmi. Zik, amkan-agi la d amkan n tudert, la d lǧennet si lidan. Uɣal rran-t yimdanen akka d-nniɣ, rran-t, lukan meqqar timeqbert zeddiget. Rran-t timeqbert zeddiget, acu ad d-nini, rran-t d agudu. Ur d-skanayeɣ ara, axaṭer c'est choquant. C'est choquant ce qu'il y a sous les ponts. C'est choquant, c'est vraiment choquant, c'est malheureux. Bon, au plaisir. Nessaram ad ilin d imezdaɣ i ɣ-d-isellen akkiki bac akken au moins ad seḥbibren, axaṭer win seḥbibren ɣef umkan am wagi, déjà d imezdaɣ n dagi, d imezwura ad seḥbibren fell-as, parce que d tamurt-nsen, d ayla-nsen, d ayen i sen-d-ǧǧan, sen qima di lehna d lxir, ar timlilit deg isura nniḍen i iheddren akka cwiya ɣef ugama akked la nature i tmurt n Leqbayel.